Un scrapbook ta algo hopi relahante. E ta algo ku ora bo hasi konosé ku e arte akinan, e ta bo ta traha ku pampel, ku potret, ku rekuerdonan hopi bunita ku bo ta traha den otro. E ta albumsnan bo ta traha, ento e ta algo hopi hopi dushi, hopi relahante pa traha. Ama siña ku edat basta grandi pasobra ya kaba mi yunan ta ta basta grandi kaba, dus si ku mas edat Bo ta sinti asta mas dushi pa traha, pasobra hopi bia ora bo ta penshonado mas bien tambe bo ta sinti kiko mas tin pa hasi pa mi na kas. Anto un hòbi semper ta bon pa bo tin tambe na banda. Tin biaha hòbinan ta un tiki karu, kada hòbi tin su su preis kuné, pero e ta un terapia, e ta pa bo mesun salud pasobra bo ta bai enkantá hasi un par di ora un hòbi ku ta trese alegria so pa bo. Scrapbooking tabata hopi hopi in un par di añanan pasa, pasobra ya caba e tin e tin ongeveer diesinco aña caba na Aruba cu diferente cliente di nos mes ta traha cu scrapbooking. Scrapbooking ta encera albumsnan, projectsnan y tambe kaartjinan cu bo ta traha cu pampelnan y diferente die cutsnan, stamps, bo ta kleurnan, bo por haci hopi, e ta e ta un hobby hopi grandi. Den e añanan awor ultimo nos a cambia pa mix media. Mix media ta mas bien bo ta traha cu metal, verf, canvas, den journal, dus bo tin atrobe un otro stilo di hobby. E no ta scrapbooking, pero e ta conhuntamente despues di scrapbooking El a kai aden. I awor ultimo dos añanan bo sa bisa praktikamente nos ta bai den pintamentu. Bo tin diferente tipo di pintamentu, pasobra bo tin freehand i bo tin ku ku tin tekniknan ku bo ta bezig ku stencilsnan ku ta guia bo, yuda bo traha bo canvas ku na bo gusto. Aki na Aruba nos tin diferente kamindanan ku bo por siña arte. Kualker arte ku bo por bai pa siña, bai p'e. Pasobra e ta e trankilidat den e par di oranan hopi bia bo ta bou stress di trabou. E ta un algo hopi komun aki na Aruba y nan no ta ripara pero nan ta bo bin un klas di arte of kualke proyekto na ken ku ta di arte bo ta ripara bo ta relaha den dos pa tres kuater ora bo kurpa ta bai relahá. Anto esei ta esei ta e parti ku bo ta haña bo terapia, ku bo ta bisa wou, m'a m'a sali hopi relahá di e e proyekto aki. E ta dushi, bo ta lanta, bo ta lanta, bo ta yega for di trabou, kita paña, kai sinta patras, kumsa pinta. Ora bo kaba pinta, bo ta haña gana di, ok, mi no gust'é, lami bai relax bin bek. Mi ta bai wak televishon, pone notisia, no! Mi di ku bolbe bai bek, la mi bolbe bai mishi kuné atrobe. Asina bo ta keda te ku na final bo a kaba touch up. Pero un pintor nunka ta satisfecho ku lokual ke pinta, ainda tin ke pasa e kuashi atrobe. E ta leuk pa bo tin grupo, tin grupo ku ta bin ku stress, nan ta sali na harimentu, tin grupo ku ta jolly, tin grupo ku ta kombersá henter les, pero nan ta kaba pa nan bai kas. Esaki ta E Arubiano, bo website.